Raza Red Sindhi. Esta raza está catalogada como raza lechera en los cebú. Tiene más de 7000 años de antigüedad. Debe su origen al país de Pakistán en la provincia de Sindhi. Debido a la rusticidad de la raza Red Sindhi, fue importada por Brasil con visión lechera, ya que los climas del Amazonas son extremos, de alta humedad y temperaturas elevadas. Otra característica por la que fue seleccionada la raza Red Sindhi es que existían regiones con zonas semiáridas, que en consecuencia es complicado mantener animales de gran porte. Generalmente, los ejemplares de la raza Red Sindhi son de porte pequeño a mediano. La osamenta es fuerte y de bella apariencia. La musculatura es compacta y bien distribuida. Se adapta a zonas con escasos recursos forrajeros. La cabeza es corta, de tamaño medio, bien proporcionada y con perfil subconvexo. Las pestañas son negras y los ojos elípticos de color negro. Las orejas de tamaño medio anchas y poco pendientes con una leve entrada en el borde inferior. Los cuernos son cortos y de grosor medio en los toros y de tamaño medio en las vacas. La dirección de los cuernos es a los lados, ligeramente hacia atrás y hacia arriba. En tema de color de pelaje es de un color rojo. Las tonalidades varían del amarillo anaranjado al castaño. Los toros son de un tono más oscuro, especialmente en la espalda, la jiba y muslos, llegando a un tono casi negro. El ganado Red Sindhi brinda al productor ganadero resistencia a la sequía y al calor. Brinda rusticidad, mansedumbre, docilidad, alto porcentaje de fertilidad, precocidad sexual, facilidad de parto y excelente habilidad materna, aspecto demostrado en los peces al destete de los terneros. La raza Red Sindhi ha sido utilizada para realizar cruzamientos con razas como pardo suizo, Holstein y Jersey, esto en países tropicales con visión cárnica y lechera. Esto porque la raza Red Sindhi posee una osamenta y musculatura para obtener becerros con visión cárnica. Las vacas demuestran excelente aptitud lechera, por consecuencia se obtienen crías precoces.